A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Sortv yieqv mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx duqv gapv zunv buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hmz orqc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Yie Jiem En Saeng aengx nzuonx daaih caux mbuo buangh doic yiem naaiv dienx taaih orqc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx daaih gapv zunv yiem naaiv. Maiv gunv mbuo yiem go leih go, leih deic-bung, mv baac mbuo haih nitv fatv, haih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh dienx taaih se gengh haiz nitv fatv nyei. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx longc naaiv dienx taaih taan Ziouv nyei kuv fienx bun dauh dauh mienh orqc. Maiv gunv ndau wuov yiem haaix orqc. Jiex daaih i ziex norm leiz-baaix mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo yiem Zingh Maix duqv koi norm domh wuic orqc, maaih qangx duqv buangh mbuo mienh muoz, yaac maaih mbuo Iu-Mienh daaih caux jienv koi naaiv norm wuic, caux Janx zorpc jienv koi, mbuo sienx Yesu nyei mienh nyei, aengx caux Janx nyei zorpc jienv koi norm domh wuic. Laengz zingh Tin-Hungh yiem wuov norm wuic duqv maaih qangx caux jienv fu-sux Tin-Hungh orqc, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh yiem wuov, maaih mienh hnamv daaih cin lengh dauh nyei dorngx orqc, daaih taux caux jienv koi naaiv norm wuic. Yaac laengz zingh Tin-Hungh nyei en duqv maaih qangx ndau wuov fu-sux Tin-Hungh bun mbuo Iu-Mienh fai mbuo Janx ni caux jienv juangc jienv buatc maaih dongh diuc hnyouv buatc norm fangx nzueic haic nyei, maaih camv fingx nyei orqc, caux jienv koi naaiv norm wuic. Maiv gunv benx Ba'miuh, Janx-Yaangv, Janx-La'hec, ndau wuov aengx caux Janx-Taiv, mbuo heuc Janx-Taiv orqc, aengx caux wuov Yangh Yinh orqc, fai Haengh Douh orqc, caux jienv koi naaiv norm domh wuic yiem Janx-Taiv deic-bung za'gengh buatc longx haic nyei wuic. Liuz buatc norm fangx nzueic haic nyei fangx se maaih camv fingx, maaih ziex nyungc fingx nyei cong sienx Tin-Hungh nyei mienh caux jienv fu-sux Tin-Hungh, caux jienv dorh leiz-baaix ceng Tin-Hungh, benx norm fangx nzueic haic bun taux mbuo buatc haaix jangx yiem guaax tin-dorngh se maaih ziex fingx fingx-fingx mienh oix ceng Tin-Hungh orqc, yiem guaax tin-dorngh. Weic naaiv za'gengh buatc tengx weic Ziouv nyei kuv fienx cingx daaih bun mbuo maaih jiu tong hnangv naaiv, weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih jiu tong. Yaac laengz zingh Tin-Hungh duqv buangh mbuo Iu-Mienh maaih dauh dorc duqv caux yie gorngv waac. Ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh orqc, maaih qangx duqv muangx mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Liuz ninh za'gengh benx yietc dauh dongh jorm hnyouv nyei muangx dienx taaih nyei waac. Ninh yaac za'gengh haiz dienx taaih nyei waac fai Ging-Sou nyei waac za'gengh tengx duqv ninh nyei sienx fim camv haic. Weic naaiv yie za'gengh orn duqv hnyouv camv haic nyei duqv caux ninh gorngv waac. Yaac ndau wuov fih hnangv nyei, laengz zingh Tin-Hungh dongh hiuv duqv gorngv maaih mienh camv dauh nyei dongh jorm hnyouv haic hnamv Tin-Hungh, mv gunv duqv buangh doic fai mv duqv ndau wuov nziaauc jiu tong gorngv waac, mv baac sienx gorngv maaih ziex dauh mienh orqc, mv gunv yiem Taiv deic fai ni, yiem Zong-Guoqv fai ni, yiem Janx-Zei Guoqv fai ni, Janx-Laauv fai ni, fai yiem Meiv Guoqv fai ni, dongh maaih mbuo Iu-Mienh za'gengh hnamv Tin-Hungh camv nyei, dongh jorm hnyouv haic fu-sux Tin-Hungh camv nyei. Weic naaiv oix bun meih mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh yaac mv la'kuqv orqc, Tin-Hungh yaac jangx taux meih mbuo yietc zungv fih hnangv nyei. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh orn mbuo Iu-Mienh nyei zuangx jiu-baang caux mbuo sienx Ziouv nyei jauv haih jorm hnyouv nyei ndau wuov hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv orqc. Doic jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo fih hnangv nyei, naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih gapv zunv caux jienv yie buangh doic yiem naaiv lomh nzoih hoqc Ging-Sou nyei waac orqc. Ih hnoi nyei hoc-dauh mbuo hoqc taux Gong-Zoh 16 zaang da'6 wuov yiemc mingh orqc, mingh taux da'10 yiemc. Oix gorngv taux nyei hoc-dauh se mbuo buatc taux mbuo sienx Yesu nyei mienh za'gengh oix zuqc zoux ei Singx Lingh dorh orqc. Weic naaiv mbuo oix mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong. Liuz aeqv, mbuo sienx Yesu nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor ei Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei jauv. Liuz Tin-Hungh hnangv nor haih ceix fuqv duqv orqc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo lomh nzoih koi orqc. Gong-Zoh sou 16 zaang da'6 mingh taux da'10 yiemc orqc. Mbuo oix doqc Ging-Sou ndaangc, tov Singx Lingh tengx mbuo bieqc hnyouv. Liuz naaiv dangh mbuo maaih maanc porv mengh, maaih maanc caux jienv hoqc hiuv orqc. Yiem Gong-Zoh sou 16 zaang da'6 mingh taux da'10 yiemc Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv, Singx Lingh maiv bun Baulo yiem Esie Saengv zunh doz. Ninh mbuo ziouc jiex Faa^li^gie caux Gaa^laa^tie Deic-Bung. Taux Mi^sie Deic-Bung nyei gapv-jaaix ga'hlen ninh mbuo oix bieqc Mi^ti^nie, mv baac Yesu nyei Singx Lingh maiv bun ninh mbuo bieqc. Ninh mbuo ziouc jiex Mi^sie Deic-Bung mingh taux Do^atc. Mingh taux wuov muonz, Baulo buatc hinc yaangh nyei sic. Ninh buatc dauh Maa^si^ndo^nie Mienh souv jienv qaqv tov, Tov jiex taux naaiv Maa^si^ndo^nie Deic-Bung tengx yie mbuo maah! Baulo buatc liuz hinc yaangh nyei sic, yie mbuo ziouc liemh zeih liuc leiz mingh Maa^si^ndo^nie, weic zuqc yie mbuo funx dingc Tin-Hungh za'gengh heuc yie mbuo mingh zunh kuv fienx bun wuov deix mienh muangx. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, bun yie mbuo duqv buatc taux Tin-Hungh nyei en yiem yie mbuo ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh paaiv Singx Lingh njiec daaih yiem naaiv baamh gen, dorh yie mbuo yietc zungv sienx Ziouv nyei mienh koi jauv yaac bun za'eix, bun hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei waac ih hnoi yie mbuo doqc liuz, Ziouv aac, yie mbuo tov meih oc korv-lienh yie mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo haih dorh daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc, yaac bun yie mbuo haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, haih hungh heic nyei, siepv nyei, haih normh laic nyei muangx haiz Singx Lingh nyei qiex yiem yie mbuo ziangh maengc, yie mbuo zoux nyei sic. Ziouv aac, yie mbuo cingx daaih qiemx zuqc meih dorh yie mbuo zoux nyei yietc zungv yiem naaiv baamh gen. Yie mbuo za'gengh a'hneiv haic, longx hnyouv haic, dongh meih hnamv yie mbuo, bun Singx Lingh dorh yie mbuo nyei ziangh maengc. Yie mbuo laengz zingh meih, tov Singx Lingh tengx oc ih hnoi dorh yie mbuo bieqc hnyouv naaiv yiemc Ging-Sou, yaac dorh yie mbuo mengh baeqc hnangv haaix nor haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie mbuo laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc, weic naaiv yiemc Ging-Sou mbuo buatc taux longc jienv haic oc, mbuo gorngv taux Singx Lingh nyei jauv. Mbuo mangc buatc taux mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen, maiv gunv gong-zoh mbuo nyei ziangh hoc, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv buonv Gong-Zoh Sou se gorngv oix hungh heic nyei gorngv, nzutv zunv nyei gorngv nor, se mbuo buatc taux Singx Lingh nyei gong yiem gong-zoh nyei ziangh maengc, fai Singx Lingh zoux gong yiem sienx Yesu nyei mienh nyei maengc, hnangv haaix nor dorh ninh mbuo zoux Ziouv nyei gong, hnangv haaix nor bun ninh mbuo mingh haaix zoux haaix nyungc, fai maiv bun mingh haaix, fai mv bun mingh haaix norm dorngx. Naaic yietc zungv mbuo buatc benx Singx Lingh nyei gong, dongh dorh sai-gorx mbuo zoux gong. Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx ziangh biouv gitv, ziangh biouv gitv fai maaih mienh sienx Tin-Hungh camv faaux weic zuqc Singx Lingh zoux gong dongz mienh nyei hnyouv. Singx Lingh koi mienh nyei hnyouv, cingx daaih bun Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang yaac fih hnangv nyei. Mbuo za'gengh qiemx zuqc Singx Lingh zoux nyei gong. Se gorngv Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei gong yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx, nyungc-nyungc gong dongh Singx Lingh dorh mbuo mingh zoux nyei gong, maiv gunv lauh fai siepv, aqc fai hungh hec, wuov norm gong, wuov nyungc gong haih nqoi hiaangx ziangh biouv gitv. Wuov nyungc gong haih nqoi hiaangx maaih mienh sienx Ziouv camv, fai maaih mienh jorm hnyouv taux Tin-Hungh nyei jauv. Weic naaiv ih hnoi mbuo cingx daaih qiemx zuqc Tin-Hungh dorh mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Mbuo qiemx zuqc Singx Lingh dorh mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang gorngv horpc zuqc zoux nyei jauv se hnangv haaix. Oix zuqc mingh haaix bung ndau fai ni? Oix zuqc mingh taux haaix norm dorngx fai ni? Mbuo qiemx zuqc bangc Singx Lingh dorh mbuo mingh. Oix zuqc bangc Tin-Hungh ganh korv-lienh dorh mbuo. Zeiz nyei mbuo oix zuqc daav za'eix, zeiz nyei mbuo oix zuqc caangh laangh gorngv oix zuqc zoux haaix nyungc, fai oix zuqc mingh haaix. Mv baac gauh longc jienv jiex dongh mbuo caangh laangh njiec oix zoux nyei jauv naaic se mbuo oix zuqc bangc Singx Lingh. Mbuo oix zuqc daux gaux camv nyei, oix zuqc lorz Tin-Hungh nyei za'eix, oix zuqc hiuv duqv Singx Lingh za'gengh zoux gong yiem dauh dauh nyei hnyouv gorngv, naaiv zeiz aqv, benx Singx Lingh bun mbuo oix zuqc zoux nyei dorngx. Naaiv zeiz aqv, naaiv kang gong zien aqv, dongh mbuo hiuv duqv dingc gorngv Singx Lingh dorh mbuo zoux aqv. Weic naaiv mbuo njiec buoz zoux nor, hnangv naaic Tin-Hungh oix ceix fuqv. Weic naaiv mbuo cingx daaih ih hnoi mbuo hoqc hiuv mangc gaax, ndau wuov Baulo sai-diex mbuo, ndau wuov fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc se hnangv haaix. Zeiz nyei ninh mbuo maaih qangx caangh laangh, maaih qangx dingc daaih oix mingh haaix zoux wuov zoux naaiv. Mv baac ninh mbuo nyei hnyouv se hungh hec nyei, siepv nyei, koi nqoi daaih bun Singx Lingh haih maaih buonc bieqc daaih caux jienv ninh mbuo zoux gong, fai bun Singx Lingh bieqc daaih dorh ninh mbuo zoux, fai koi jauv bun ninh mbuo mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc mbuo caangh laangh gong fai ni, ziex nzunc zoux gong mienh fai ni, fai mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo maiv kangv bun Singx Lingh dorh mbuo mingh zoux, fai ziex nzunc mbuo caangh laangh daaih, mbuo dingc daaih liuz mbuo aapv Singx Lingh bun dorh mbuo mingh zoux ei jienv mbuo dingc. Mv baac mbuo nyei hnyouv oix zuqc koi nqoi, oix zuqc bun Singx Lingh haih zoux gong duqv gorngv horpc zuqc zoux gong se hnangv haaix. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh se oix gorngv taux zoux ei Singx Lingh dorh, zoux ei Singx Lingh dorh. Se gorngv mbuo lengc jeiv fu-sux Tin-Hungh nyei gong-mienh, fai lengc jeiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, oix zuqc zoux ei Singx Lingh dorh. Se gorngv mbuo zoux ei Singx Lingh dorh nor, mbuo nyei ziangh maengc dongh sienx Tin-Hungh nyei jauv, oix buatc Tin-Hungh nyei fuqv, fai oix buatc Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo nyei ziangh maengc, fai mbuo jiu-baang gu'nyuoz, fai mbuo sienx Yesu nyei jauv dongh hnyouv gorn nyei dorngx, maiv gunv mbuo gapv zunv zoux nyei gong nyei mbu'ndongx gu'nyuoz, mbuo oix buatc Tin-Hungh nyei fuqv, oix buatc maaih Tin-Hungh nyei njang-laangc yiem mbuo zoux nyei dorngx, weic zuqc mbuo zoux ei Singx Lingh dorh mbuo zoux. Weic naaiv doqc Ging-Sou liuz, mbuo mangc liuz, mbuo hiuv duqv buatc naaiv yiemc Ging-Sou gorngv jiez gorn yiem da'luoqc yiemc, jiez gorn daauh joux waac Ging-Sou nuqv jienv gorngv Singx Lingh. Singx Lingh maiv bun Baulo yiem Esie Saengv zunh doz. Ninh mbuo ziouc jiex Faa^li^gie caux Gaa^laa^tie Deic-Bung. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, da'yietv longc jienv haic bun taux mbuo sienx Yesu nyei mienh caux ndau wuov zoux gong nyei mienh gorngv, da'yietv mbuo zuqc zoux ei Singx Lingh dorh mbuo zoux. Mbuo buatc Baulo sai-diex maiv gunv ninh hnangv nor oix mingh zunh doz yiem Esie Saengv, mv baac Singx Lingh, Ging-Sou gorngv Singx Lingh maiv bun ninh mingh yiem Esie Saengv zunh doz. Zunh doz dorh mienh sienx Yesu, taan Tin-Hungh nyei kuv fienx, naaic se benx longx haic nyei gong, zeiz nyei fai? Zunh doz naaic se yaauc jiex, dorh mienh sienx Tin-Hungh naaic se longx nyei. Mv baac gauh longx jiex se oix zuqc zoux ei Singx Lingh dorh, maiv zeiz zoux ei ninh dingc daaih nyei dorngx. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Baulo sai-diex, Ging-Sou gorngv Singx Lingh maiv bun ninh mingh Esie, ninh ziouc mingh haaix? Ninh zuqc muangx Singx Lingh dorh ninh mingh. Ninh maiv ngaengc Singx Lingh nyei gong. Ninh maiv ndau wuov zoux hnyouv qiex jiez fai aapv Singx Lingh. Maiv gunv Singx Lingh mv bun mv baac ninh oix mingh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv hnangv naaic zoux nor, maiv haih buatc Tin-Hungh nyei fuqv. Meih ni, yie ni, maaih ziex nzunc mbuo dingc hnyouv oix mingh wuov mingh naaiv zoux nyungc kuang gong, fai maaih ziex norm dorngx mbuo hnamv daaih oix zuqc hnangv naaiv zoux benx longx nyei gong, mbuo hnamv mingh zunh kuv fienx fai dorh mienh. Mv baac se gorngv Singx Lingh maiv dorh mbuo zoux fai ni, fai Singx Lingh maiv koi jauv fai ni, mbuo oix zuqc hungh hec haih hiuv duqv siepv gorngv Singx Lingh dorh jauv fai hnangv haaix. Mbuo yaac oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Da'nyeic, mbuo buatc taux Baulo sai-diex ninh ei jienv Singx Lingh zoux. Mingh taux ndau wuov Gaa^laa^tie Deic-Bung liuz, ninh mbuo mingh taux Mitsie Deic-Bung liuz nyei gapv-jaaix hlen, ninh mbuo aengx oix bieqc norm mungv, wuov se Mbi^ti^nie. Ninh mbuo hnamv daaih mingh taux naaic oix bieqc norm mungv, oix mingh zunh kuv fienx, oix mingh tengx wuov, mv baac taux wuov Ging-Sou gorngv, mv baac Yesu nyei Singx Lingh maiv bun ninh mbuo bieqc, weic zuqc Tin-Hungh maiv a'hneiv fai Tin-Hungh buatc nyei Singx Lingh dorh nyei se mv zeiz Mbi^ti^nie Mungv. Mv baac Singx Lingh oix dorh ninh mbuo mingh taux Maa^si^ndo^nie Deic-Bung. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic naaiv benx da'nyeic nzunc dongh Yesu nyei Singx Lingh maiv bun ninh mbuo bieqc Mbi^ti^nie. Liuz Baulo sai-diex hnangv nor, yaac oix zuqc hnangv nor ei jienv Singx Lingh. Maaih taux i nzunc dongh Baulo sai-diex mbuo zuqc hoqc hiuv, dongh muangx Singx Lingh nyei qiex. Ninh mbuo hnamv jienv daav jienv taux naaiv buatc hnangv jangx Tin-Hungh koi jauv bun ninh mbuo zoux mingh zunh kuv fienx taux norm mungv. Mv baac Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv gorngv naaiv norm kang maiv gaengh zeiz dongh naaic. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Baulo sai-diex mbuo hiuv duqv dingc yaac muangx Ging-Sou nyei waac, weic zuqc ninh mbuo nyei ziangh maengc ndorm zinh nziouv hmuangx caux Tin-Hungh jiu tong, ziouc haih hungh hec haiz Tin-Hungh nyei qiex, haih hungh hec hiuv duqv dingc gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix fai mv zeiz. O hnamv nyei mienh muoz, weic haaix diuc maaih camv nzunc mbuo maiv haih hiuv duqv dingc gorngv benx Tin-Hungh dorh fai maiv benx Tin-Hungh dorh? Weic zuqc mbuo nyei maengc leih go Tin-Hungh haic. Weic zuqc mbuo maiv maaih ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo hnangv haaix nor, maiv maaih ziangh hoc daux gaux, maiv maaih ziangh hoc doqc Ging-Sou, maiv maaih ziangh hoc muangx Ging-Sou nyei waac. Mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv? Weic Baulo sai-diex mbuo caux Silaa mbuo, ninh mbuo zunh kuv fienx, ninh mbuo nyei maengc caux Yesu juangc maengc ziangh. Ninh mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx zanc-zanc caux Tin-Hungh daux gaux jiu tong, mingh taux haaix maaih Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih hungh hec haiz Singx Lingh mbuox ninh mbuo zoux nyei dorngx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei se gorngv mbuo maaih ziangh hoc caux Tin-Hungh, ndorm zinh nziouv hmuangx maaih ziangh hoc caux Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh, zanc-zanc maaih ziangh maengc taux Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh, daux gaux lorz Tin-Hungh nyei za'eix, maaih ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong horpc, mbuo haih hungh hec haiz Singx Lingh nyei qiex, haih hungh hec hiuv duqv dingc Tin-Hungh oix nyei se hnangv haaix. O hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei se gorngv mbuo gorngv nyungc zeiv, mbuo caux haaix dauh nitv fatv maac jiex fai caux haaix dauh zoux doic, mbuo zungv lauh lauh mbuo zungv hiuv duqv wuov dauh hnamv nyei jauv se hnangv haaix, fai ninh oix nyei se hnangv haaix norm dorngx, ninh haaix nyungc ninh oix nyanc, haaix nyungc ninh mv oix nyanc, fai haaix nyungc ninh oix, fai haaix nyungc ninh maiv oix. Mbuo zungv hiuv nyei gorngv mbuo nyei a'nziaauc doic dongh mbuo caux nziaauc lauh nyei mienh. Se gorngv gorngv nyungc zungv i hmuangv caux jienv yiem nyei mienh, dorng jaa daaih 10 lengh hnyangx, 20 hnyangx zungv hiuv duqv gorngv auv caux nqox duqv hiuv. Mv zuqc gorngv mbuo zungv hiuv gorngv Wuov laanh mienh ninh oix nyei hnangv nyungc. Mbuo duqv haih hiuv duqv, haih cai duqv zuqc ninh, ninh bieqc hnyouv nyei jauv norm baav dorngx. Weic naaiv mbuo za'gengh fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo caux Yesu dongh diuc hnyouv, caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, mbuo haih hungh hec haic, haih hungh hec hiuv gorngv Ging-Sou njaaux nyei hnangv haaix, haih hungh hec hiuv gorngv Tin-Hungh oix nyei hnangv haaix. Liuz Singx Lingh oix mbuox mbuo nyei dorngx, mbuo zungv hungh hec haih haiz yaac hiuv duqv dingc Singx Lingh dorh fai maiv dorh. Weic naaiv cingx daaih zoux ei Singx Lingh dorh naaiv longc jienv haic bun taux mbuo, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Lengc jeiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, yaac lengc jeiv dongh zoux gong mienh, mbuo oix zuqc bun Tin-Hungh dorh mbuo zoux nyei gong. Weic naaiv mbuo nyei gong cingx daaih haih nqoi hiaangx jangv mingh. Da'nyeic norm dorngx dongh mbuo buatc taux yiem naaiv, yiem 8 mingh taux 9 yiemc, ninh mbuo ziouc jiex Mitv^sie Deic-Bung mingh taux Tô^atc, mingh taux wuov muonz. Hnangv nor Baulo buatc hinc yaangh nyei sic, ninh mbuo buatc dauh Maa^si^ndo^nie Mienh souv jienv tov jiex daaih naaiv maah, daaih Maa^si^ndo^nie Deic-Bung daaih tengx ninh mbuo maah. Tin-Hungh bun Baulo ganh buatc hinc yaangh nyei sic. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv maiv nitv fatv Tin-Hungh nyei mienh maiv haih buatc hinc yaangh nyei sic. Se gorngv leih go Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh maiv haih bieqc mingh bun ninh duqv buatc taux Tin-Hungh nyei jauv. Maiv haih hiuv duqv dingc Tin-Hungh oix bun ninh mingh haaix. Maiv haih hiuv duqv dingc Tin-Hungh oix biux mengh nyei yiem haaix. Mv baac mbuo nzengc camv mbuo buatc gorngv, haaix dauh maaih maengc nitv fatv Tin-Hungh, dongh fu-sux Tin-Hungh, Tin-Hungh oix koi Tin-Hungh nyei hnyouv bun wuov laanh mienh duqv buatc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo haih buatc taux naaiv kang gong, haih buatc hinc yaangh nyei sic se dongh maaih maengc nitv fatv Tin-Hungh. Tin-Hungh bun Baulo ganh duqv buatc naaiv deix hinc yaangh nyei sic. Tin-Hungh koi nyei hnyouv, koi jauv bun ninh hiuv duqv taux ninh oix zuqc mingh nyei dorngx se yiem haaix. Tin-Hungh dorh ninh, Tin-Hungh longc ninh, cingx daaih koi bun ninh duqv buatc hinc yaangh nyei sic. Mingh taux Tô^atc wuov muonz, Tin-Hungh ziouc hinc yaangh bun ninh buatc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc longc jienv haic. Haaix dauh za'gengh oix zoux ei Singx Lingh dorh wuov laanh mienh, Tin-Hungh ganh oix bun ninh hiuv duqv horpc zuqc hnangv haaix nor zoux. Liuz ninh yaac za'gengh zoux nyei sic fai ninh zoux nyei yietc zungv yaac doix Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz gorngv hinc yaangh ninh haiz Tin-Hungh hinc yaangh bun ninh duqv buatc, mv baac ninh zoux daaih nyei jauv peix fuc haic fai zoux daaih nyei jauv doix ngaanc Ging-Sou nyei waac naaic bun cing maiv zeiz zien yiem Tin-Hungh daaih, maiv zeiz yiem Tin-Hungh bun ninh zoux daaih nyei jauv. Nyungc-nyungc se gorngv benx Tin-Hungh hinc daaih bun ninh buatc, bun ninh zoux, oix zuqc doix Ging-Sou nyei waac, oix zuqc ei jienv Ging-Sou nyei waac, weic zuqc yiem Tin-Hungh daaih oix zuqc doix Ging-Sou, 66 buonv nyei Ging-Sou. Weic naaiv mbuo cingx daaih hiuv duqv dingc yaac za'gengh haih sienx duqv wuonv. Mbuo buatc Baulo sai-diex ninh nyei ziangh maengc, Tin-Hungh hinc yaangh bun ninh duqv buatc naaic kang longc jienv haic nyei gong. Weic naaiv ninh cingx daaih ei jienv Singx Lingh. Fih hnangv nyei, mbuo nyei maengc, Tin-Hungh oix biux mengh hinc yaangh nyei sic. Tin-Hungh oix bun mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic se gorngv mbuo maaih maengc za'gengh ei jienv Singx Lingh dorh. Taux ziangh hoc Tin-Hungh ganh korv-lienh oix bun mbuo hiuv duqv taux oix zuqc zoux nyei jauv se hnangv haaix. Liuz mbuo mangc taux yiem 10 yiemc mingh taux 11. 10 yiemc gorngv, Baulo buatc hinc yaangh nyei sic liuz, yie mbuo, mbuo haaix diuc gorngv yie mbuo? Weic naaiv mbuo buatc gorngv yie mbuo ziouc liemh zeih liuc leiz mingh Maa^si^ndo^nie, weic zuqc yie mbuo funx dingc Tin-Hungh za'gengh heuc yie mbuo mingh zunh kuv fienx bun wuov deix mienh muangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv buonv Gong-Zoh Sou se Lugaa fiev daaih. Weic naaiv Lugaa benx yietc dauh Tin-Hungh nyei wuov sai-gorx, benx yietc dauh dongh gan Tin-Hungh fai sienx Yesu. Bun cing gorngv Lugaa se dongh caux jienv Baulo mbuo mingh zunh kuv fienx, duqv fiev naaiv buonv Gong-Zoh Sou weic zuqc duqv buatc Tin-Hungh hnangv haaix nor longc ninh mbuo mingh zoux nyei gong. Ninh duqv fiev njiec ninh cingx daaih longc yie mbuo, bun cing ninh yaac maaih buonc duqv buatc taux naaiv deix jauv Tin-Hungh hnangv haaix nor koi jauv bun ninh mbuo zoux nyei gong. Ninh mbuo ziouc hnangv liemh zeih njiec buoz fai liemh zeih ei jienv zoux. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh dorh mbuo zoux nyei se hnangv haaix. Hiuv duqv Tin-Hungh yienx jauv dorh nyei, mbuo oix zuqc liemh zeih ei jienv zoux, mv zeiz ngaih, mv zeiz oix zuov dangh, oix zuov dangh maiv gaengh, wuov, taux ziangh hoc fai ni maiv gaengh oix zoux, aengx zuov i hnyangx fai ni, aengx zuov i norm ziangh hoc fai ni, aengx zuov i norm hlaax fai ni. Maiv zeiz. Weic zuqc naaiv mbuo buatc gorngv ninh mbuo liemh zeih, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv dingc ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo fungx horpc bun Tin-Hungh liuz fu-sux Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou se gorngv ninh mbuo hiuv duqv dingc. Ninh mbuo Ging-Sou gorngv haaix nor? Liemh zeih, ziouc liemh zeih, liuc leiz mingh aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ninh mbuo mingh taux doqv aqv zingh lungh muonz aqv. Bun cing gorngv jiex daaih ninh mbuo dungv yangh jauv daaih kouv aqv oc. Taux lungh muonz oix hitv kuonx, oix bueix njiec, oix ndau wuov sung dangh jaaiv fai ni. Mv baac yiem wuov muonz ninh mbuo buatc hinc yaangh nyei sic. Tin-Hungh biux mengh bun ninh mbuo hiuv duqv dingc dongh ninh mbuo oix zuqc zoux nyei. Ging-Sou gorngv ninh mbuo liemh zeih liuc leiz mingh Maa^si^ndo^nie Deic-Bung. Weic naaiv bun cing gorngv ninh mbuo nyei hnyouv za'gengh mbenc ziangx. Se gorngv Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux, ninh mbuo a'hneiv jorm hnyouv juangc jienv fu-sux Tin-Hungh. Mbuo ni, mbuo nyei hnyouv mbenc ziangx weic Tin-Hungh longc duqv nyei fai? Mbuo nyei maengc mbenc ziangx weic oix bun Tin-Hungh longc nyei fai? Taux ziangh hoc Tin-Hungh longc jiu-baang mbuox mbuo gorngv mbuo oix zuqc tengx zoux dangh naaiv, fai longc fin-saeng mbuox mbuo gorngv oix zuqc tengx zoux dangh wuov, mbuo gorngv, Ov, fin-saeng aac, yie maiv gaengh zoux lorqc. Fai, Ov, gorx aac, dorc aac, yie mv gaengh duqv kungx, fai zuov dangh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, nzengc camv mbuo hnangv naaiv gorngv, maiv maaih qangx, maiv maaih ziangh hoc, zuov dangh, maiv gaengh duqv kungx. Naaiv deix se benx jaiv sin nyei waac. Weic naaiv maaih jaiv sin nyei waac camv, wuov laanh mienh maiv haih benx dongh Tin-Hungh longc duqv nyei mienh. Wuov laanh nyei sienx fim maiv haih hlo faaux. Wuov laanh nyei mienh maiv haih buatc mbuoqc horngh nyei sic. Wuov laanh mienh maaih jaiv sin nyei waac camv, ninh maiv haih bun Tin-Hungh longc duqv. Mbuo buatc Lugaa mbuo, Baulo mbuo, Silaa mbuo, ninh mbuo maiv maaih waac jaiv sin. Dongh ninh mbuo hiuv duqv dingc Tin-Hungh heuc ninh mbuo mingh Maa^si^ndo^nie, mingh zunh kuv fienx bun mienh sienx Yesu. Ninh mbuo Ging-Sou gorngv liemh zeih liuc leiz mingh aqv. Maiv maaih waac jaiv sin gorngv, O Tin-Hungh aah, zuov dangh oc, yie mbuo jiex jangx daaih taux Tô^aatv hnangv, ih muonz haiz kouv haic aqv. Mv oix mingh aqv. Zuov hitv dangh kuonx, njang hnoi fai ni, dieh norm leiz-baaix manc-manc mingh fai ni, dieh hlaax fai ni. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, zoux ei Singx Lingh dorh nyei mienh liemh zeih maiv ngaih, maiv zuov, maiv mbungh mbienv. Liuz maiv daan hnangv naaic, Ging-Sou gorngv yie mbuo haaix nor funx dingc Tin-Hungh za'gengh heuc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ninh mbuo cuotv jauv, ninh mbuo funx dingc, hiuv duqv dingc naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, cingx daaih jiez gorn liemh zeih njiec buoz zoux aqv. Funx dingc naaiv se Tin-Hungh koi jauv dongh ninh mbuo cuotv daaih zunh kuv fienx. Ninh mbuo oix mingh Esie Saengv, Tin-Hungh dangv jienv jauv fai mv koi jauv bun ninh mbuo mingh Esie Saengv, maiv bun mingh ndau wuov Gaa^laa^tie Saengv, yaac mv bieqc mingh Mbi^ti^nie norm mungv, se weic oix daaih ndau wuov Maa^si^ndo^nie naaiv norm saengv, weic oix tengx dongh Tin-Hungh koi jauv bun ninh mbuo zuov jienv oix muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei mienh. O, ninh mbuo zuqc liemh zeih mingh. Laengz zingh Tin-Hungh dongh haiz mbuo Iu-Mienh yiem Janx-Zei Guoqv maaih camv dauh zoux zingh ginx gorngv, maaih camv dauh zuov jienv oix sienx Yesu. Liuz fin-saeng oix zuqc yiem caux norm deic-bung fai fin-saeng oix zuqc yiem caux norm mungv fai yiem ganh norm laangz mingh tengx ninh mbuo, ganh norm jiu-baang mingh tengx, weic zuqc ninh mbuo maaih mienh dongh oix sienx Tin-Hungh yaac mv gaengh maaih fin-saeng haih mingh duqv taux. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, dongh buatc maaih mbuo Iu-Mienh nyei fin-saeng yiem Janx-Zei Guoqv, maaih camv dauh fin-saeng dongh jorm hnyouv haic hnamv Tin-Hungh, yaac mingh tengx ziex dauh dongh sienx Yesu. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Maiv gunv maiv haih gorngv duqv taux dauh dauh nyei ziangh maengc fai dauh dauh fin-saeng, mv baac yie sienx gorngv Tin-Hungh zungv hiuv nyei. Mbuo zoux nyei gong maiv gunv meih yiem jienv wuov jiex laangz, wuov jiex mungv, fai wuov jiex lomc, wuov jiex nduov ndeic, bingx jienv nyei dorngx mienh mangc maiv buatc. Mv baac mbuo nyei Tin-Hungh yiem guaax tin-dorngh mangc jienv mbuo zoux nyei gong, mangc jienv mbuo zoux nyei sic. Tin-Hungh dorh mbuo haih mingh tengx duqv mienh. Naaiv se buatc laengz zingh Tin-Hungh. Fih hnangv nyei, yiem Baulo sai-diex nyei ziangh hoc, Maa^si^ndo^nie Mienh ninh mbuo oix sienx Yesu, Tin-Hungh bun Baulo mbuo mingh tengx ninh mbuo. Mbuo Iu-Mienh oix sienx Yesu yiem laangz, Tin-Hungh bun mbuo hiuv taux, bun nitv fatv nyei fin-saeng haih mingh taux mingh tengx ninh mbuo sienx Yesu guangc mienv, dorh ninh mbuo sienx Yesu. Laengz zingh Tin-Hungh buatc meih mbuo camv dauh siev jienv, liemh zeih mingh tengx, guangc jienv hmuangv doic, guangc jienv jiu-baang doic, hiuv duqv dingc, funx dingc, cuotv jauv, leih jienv jiu-baang weic mingh tengx mienh sienx Yesu. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Se gorngv mbuo benx yietc dauh dongh hnangv naaic ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo buatc taux Baulo, Silaa caux Lugaa mbuo, ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv haic, weic zuqc ninh mbuo buatc gorngv Tin-Hungh dorh ninh mbuo hnangv haaix yietc kang jiex kang nyei mingh. Weic naaiv ninh mbuo za'gengh hiuv duqv dingc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh maengc ni, meih ni, yie ni, Mbuo hiuv duqv dingc nyei fai Tin-Hungh bun mbuo zoux nyei gong hnangv haaix? Meih liemh zeih zoux fai ni? Se gorngv Tin-Hungh heuc meih, meih liemh zeih a'hneiv, Ziouv aac, yie yiem naaiv, tov paaiv yie mingh maah! Hnangv I^saa^yaa fai, Ziouv aac, yie yiem naaiv oc. A'hneiv. Meih ni, meih funx dingc fai Tin-Hungh heuc meih? Meih liemh zeih a'hneiv ei jienv Ging-Sou nyei waac, fai liemh zeih a'hneiv caux jienv Tin-Hungh juangc jienv gong zoux? Liemh zeih oix dorh fai oix ei jienv Singx Lingh dorh meih zoux nyei jauv? Liemh zeih goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, fai liemh zeih fu-sux Tin-Hungh, dongh hiuv duqv dingc Tin-Hungh heuc meih fu-sux Tin-Hungh? Liemh zeih a'hneiv jorm hnyouv sienx Tin-Hungh, fai zuqc zuov dangh fai ngaih dangh? Naaiv se yiem mbuo nyei ziangh maengc. Mv baac haaix dauh maaih hnyouv zoux ei Singx Lingh dorh, haaix dauh maaih hnyouv za'gengh njiec buoz zoux ei jienv Singx Lingh dorh, Tin-Hungh oix ceix fuqv wuov laanh nyei ziangh maengc. Tin-Hungh oix ceix fuqv wuov dauh mienh nyei maengc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang, lengc jeiv mbuo sienx Yesu nyei mienh, bun mbuo nyei maengc za'gengh zoux ei Singx Lingh dorh mbuo. Maiv gunv sienx daaih lauh fai kotv jangx sienx, fai maiv gunv mbuo zoux fin-saeng fai ni, njaaux leiz nyei mienh fai ni, tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh mbuo, bun mbuo haih za'gengh zoux ei jienv Singx Lingh dorh. Maiv gunv mbuo maaih ziangh hoc dingc daaih hnangv haaix, mv baac se gorngv Singx Lingh dorh mbuo, mbuo oix hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mbuo zoux nyei gong. Weic naaiv nyungc-nyungc gong dongh mbuo zoux, se gorngv maaih Singx Lingh dorh mbuo, caux mbuo dongh yiem nor, wuov norm gong maiv gunv zaih dangh nziouv dangh, lauh fai siepv, ninh oix ziangh biouv gitv, yaac oix benx fuqv mingh taux dauh dauh nyei ziangh maengc, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Mbuo dor-ziec Tin-Hungh, mbuo buatc Baulo sai-diex, ninh nyei ziangh maengc caux Silaa mbuo, ninh mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei hnyouv yaac za'gengh koi bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo caux Tin-Hungh hnoi jiex hnoi ndorm zinh nziouv hmuangx caux Tin-Hungh jiu tong, cingx daaih hiuv duqv gorngv Singx Lingh hnangv haaix nor dorh ninh mbuo mingh haaix zoux haaix nyungc. Singx Lingh maiv bun ninh mbuo zoux haaix nyungc, ninh mbuo yaac mv zoux. Singx Lingh bun ninh mbuo zoux gong yiem haaix, zunh doz yiem haaix, ninh mbuo zoux gong yiem wuov, cingx daaih buatc Tin-Hungh nyei gong nqoi hiaangx ziangh biouv ceix bun Tin-Hungh nyei jiu-baang jangv jienv faaux. Fih hnangv nyei, ih hnoi tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, maiv gunv sienx Tin-Hungh nyei mienh fai ni, zoux fin-saeng, zoux zunh doz mienh fai ni, bun mbuo za'gengh maaih hnyouv muangx Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc, maaih ziangh hoc caux Tin-Hungh jiu tong, jouh Tin-Hungh, daux gaux lorz Tin-Hungh, lorz Tin-Hungh nyei za'eix, bangc Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux nyungc-nyungc gong, dongh mbuo duqv gong fai dongh mbuo zuqc liuc leiz nyei gong. Liuz Tin-Hungh oix ceix fuqv mbuo nyungc-nyungc dongh mbuo zoux nyei gong, bun Ziouv duqv zipv njang-laangc. Weic naaiv ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc se nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc, bun mbuo dauh dauh mienh muoz zuangx norm-norm jiu-baang duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mbuo aengx buangh jiex yiem mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv tengx yie mbuo haih zoux ei jienv Singx Lingh dorh, bun yie mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh, haih hungh heic nyei haiz Singx Lingh nyei qiex, bun yie mbuo hnyouv koi nqoi, bun Singx Lingh haih bieqc daaih dorh yie mbuo zoux nyei gong, dorh yie mbuo zoux nyei sic yietc zungv haih doix Ziouv nyei waac, haih ei jienv Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.